Semeton titiang sareng sami, Dapil 5 Denpasar Selatan, titiang nunas dukungané. I Wayan Mariana Wandira ST, calon DPRD Kota Denpasar, muda berkarya selalu ada untuk rakyat. I Wayan Mariana Wandira ST, Dapil 5 Denpasar Selatan, nomor urut 1 saking Partai Golkar. Semeton titiang sareng sami, Dapil 5 Denpasar Selatan, titiang nunas dukungané. Élingang coblos nomor 1, I Wayan Mariana Wandira ST, calon DPRD Kota Denpasar saking Partai Golkar. Élingang coblos nomor urut 1, I Wayan Mariana Wandira ST, sampun terbukti ring Kota Denpasar selalu mengutamakan kepentingan rakyat. I Wayan Mariana Wandira ST, calon DPRD Kota Denpasar, muda berkarya selalu ada untuk rakyat. I Wayan Mariana Wandira ST, Dapil 5 Denpasar Selatan, nomor urut 1 saking Partai Golkar. Semeton titiang sareng sami, Dapil 5 Denpasar Selatan, titiang nunas dukungané. Élingang coblos nomor 1, I Wayan Mariana Wandira ST, calon DPRD Kota Denpasar saking Partai Golkar. Élingang coblos nomor urut 1, I Wayan Mariana Wandira ST, sampun terbukti ring Kota Denpasar selalu mengutamakan kepentingan rakyat. Élingang coblos nomor urut 1, I Wayan Mariana Wandira ST, sampun terbukti ring Kota Denpasar selalu mengutamakan kepentingan rakyat.